Комиӧ волісны ООН-ын беженецъяс вӧсна кывкутысь специалистъяс. Найӧ видзӧдлісны, кыдзи миян республикаын олӧны Донбассысь воӧм войтыр. Медводз найӧ ветлісны Сыктывкарӧ, а сэсся кежалісны Ухтаӧ. Налы торъя пунктыс меститчӧ карса медбур гостиницаын. Талун тані олӧ 18 морт. Кыдзи найӧ висьталӧны, ставналысь мытшӧд сэтчӧ наяс зільӧны бырӧдны ас кадӧ. Отношение и со стороны администрации, и со стороны соцзащиты. Вот, понимаете, вот, ну, я не знаю, вот, я даже передать не могу. Вот и до сих пор, вот мы как бы уже тут уже как бы обосновались, всё, и пенсии пересчитали, вот, и живём же, всё равно как-то стараются вот всё вот, ну, как объяснить? Помочь. Помочь, да. Талун Комиын олӧ 1105 беженец. Кызвыныс овмӧдчисны Воркута, Усинск, Ухта да Сыктывкарӧ. Торъя пунктъясын олӧ сӧмын 38 морт.